Hnub no, hnub no yog hnub vas thib 12 na, lub 2 hlis 2021. Lub zos no yog lub zos Loos Nws, nyob rau sab qaum teb xeev Huam Phas, lub moos Xum Npaus na, nyob ze rau ciam teb Nyab Laj, nyob ze rau ciam teb Nyab Laj uas yog thaj tsam sab ntawm lawv lub zos Las Pas na, lawv lub zos Xas Pas na, lub zos Xas Pas. Yog li ntawd, lub zos no zos Loos Nws, niam thiab txiv lub tsev yog lub no, niam tais yawm txiv lub tsev lub no, yawm txiv yog tus no. Hnub no peb tuaj ua tshoob luag tias luam tsis thooj luam, tshoob tsis thooj tshoob, ces nws yog zoo li no na tsoom phooj ywg. Los thaij thaij no rau nej sawv daws saib. Tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg los nrog peb saib no na. Tsum no yog tsum cov tub cov ntxhais, yog tsum cov hluas, los yog cov kev neej kev tsav. Dhau li ntawd los mus, cov niam cov txiv kuj coob ob peb tug thiab. Lub neej tseem nyob pem toj siab hauv tes toj siab hauv hav, lub neej tseem hais lo lus yog ib nyuag tuaj txhav zog, lub neej tseem nyob rau toj siab, uas yog nyob rau yav pem toj siab ces yeej tseem noj li no nyob li no. Yog li ntawd lam yees rau cov niam cov txiv sawv daws tau nrog pom nrog saib na. Coj nej mus saib rau tom lub tsev loj. Coj nej mus saib rau tom tsev loj na. Tsis thooj luam tshoob tsis thooj tshoob los tsoom niam cov txiv sawv daws kuj lam nrog peb saib saib na.